Hola, ¿cómo están ustedes hoy? La bienvenida a la cocina para arriba con las chicas. Hoy vamos a estar haciendo deliciosos trozos de brownies de chocolate. Para comenzar, vamos a calentar el horno a 350 grados. A medida que el horno se está calentando, saldremos los ingredientes que necesitamos. Vamos a necesitar agua, aceite de oliva y un huevo. Ahora vamos a abrir la caja y sacar la bolsa. Ahora vamos a obtener un plato hondo de mezclar nuestros ingredientes. Vamos a tomar la bolsa y cortar la parte superior con un tijeras. Ahora vamos a añadir la mezcla de brownie a la taza. Nos pondremos nuestro un cuarto de taza de agua y se vierte en el recipiente. A continuación ponemos un tercio de aceite de oliva y un cuarto de agua y un huevo. A continuación, tenemos que coger la sartén y cubrir con mantequilla para evitar que se pegue. Dado que se han hecho ahora, podemos agregar el cuenzo de nuestros contenidos y se vierte de manera uniforme en la sartén. Oh, impresionante, nuestro horno está listo para cocinar y vamos a poner el pan en el horno y esperar unos 40 minutos para que se cocine todo el camino. Yeah. Muy bien. Mira esos deliciosos brownies. Yo estoy deseando probar un bocado de uno de esos. Estos son muy deliciosos. Gracias por mirar y que permanezca atento a próximas semanas show. Adiós.